Tassa arfineq-marlunngoriarmat maanga takkussimappassuit tamassi tikilluaritsi. Tassa Qaasuitsup Kommuniattut angineqarnissaanut tunngasumik siorna taasitsisoqarpoq marsip 25-ani, tassanilu Qaasuitsup Kommuniani taasseqataasinnaasut 51 procentiusat paasiartornerminni tassa amerlanerussuteqartut Qaasuitsup Kommuniata angineqarnissaa kissaatigivaat, taannalu tusaassatsigut kommunalbestyrelsi maajimi ataatsimiippoq Qeqertarsuarmi, tassanilu siunniullugu taanna innuttaasut taasinerata inernera Naalakkersuisut ingerlateqqinneqassasoq, taavalu aamma suliakkerpugut uatsinnut. Tassa una aaqqissuussanik siulliuvoq, tassa siorna maajiminngaanniit, maani siusinnerusinnaagaluarpoq, kisianni susaamarmiut ajunnginneruvoq massakkut Qaasuitsup Kommuniani illoqarfiit tamarmik ingerlatsiffigineqarnerat, naluara nunaqarfiit qaqugumut pilersaarusiorfigineqarnersoq. Naligiikannernerusumik nakooqatigiimmik avitsinissarput sassaalliutigissagutsigu tassa marlunngorniarutsigu, taava marlunnut Ilulissat avannamut suleqataasussanngortittariaqassuugut Aasiallu Qeqertarsuup Tunuani. Kisianni pingasunngorniarutsigit taakkua suliat assigiinngitsut imatut aamma aalajangersinnaalluta imminnut qanittut. Taava assersuutigalugu immaqa Qasigiannguit Aasiaat Kangaatsiarlu. Imaluunniit Kangaatsiaq Aasiaat Qeqertarsuarlu. Taakkua tassami innuttaasut namminneq taakkua nalilersortussaammatigit, imatut sassaalernissaq annertuumik isumaqarpugut pinaveersaarlutigu, pissutigalugu oqareernitsitut tassa innuttaasunukua avitserusuttut taava namminneq aamma qanoq isikkulimmik avitsinissartik tikkuuttariaqarpaat. Qaasuitsup kommunalbestyrelsia innuttaasunik tusarniaalluni taasititsinikuuvoq kommuni avinneqassanersoq imaluunniit taamaaginnassanersoq. Taanna aallaavigalugu tassa ilisimaneqareersutut kommuni avinneqarnissaanut kissaateqartut amerlanerussuteqangaartut taasinikkut oqariartornikuupput. Taannalu aallaavigalugu kommunalbestyrelsi isummernikuuvoq. Taava innuttaasut tusarniaavigeqqinneqassasut qanorpiaq avitserusunnertik oqariartuutigissagaat. Tassa taannarpiaq pillugu Qaasuitsumi illoqarfiit massakkut innuttaminnik tusarniaapput unnuk manna arfineq-marlunninngaanniit qulaaluat tungaanut. Taava gruppikkaartut takuneqarsinnaapput, taamaalillutik kommuneqatissatik kikkuusinnaanersut oqaloqatigiissutigaat tamarmik immikkut nerrivikkaarlutik. Taanna pissanganartorujussuuvoq. Tassa Naalakkersuisunut oqariartussagutta erseqqissumik Qaasuitsup innuttaat imatut kissaateqarput, saneqqussinnaasimanngillarput tusarniaaqqinnissarput innuttaasunut. Taamaalillutalu ersarittumik Naalakkersuisunut oqariartornissarput Qaasuitsup Kommunianinngaanniit angorusupparput, angusinnaalissallutigulu innuttaasut isummersornerat eqikkarneratigut. Tassa taanna massakkut suliaraarput. Aaqqissuussaq qanoq igaajuk tassami? Iluaqaaq kisianni paasissutisinik annerusunik pisimasariaqaraluarpoq. Taamatut annertuumik aalajangiisoqassappat kisitsisit sukumiisut, taava paasissutissat sukumiisut pisariaqartikkaluarpoq. Tassa ilisimaneqartutut Inatsisartuni qinersineqarnerup kingorna naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarpoq. Taakkulu aamma suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissutaasa iluaniippoq, Qaasuitsup Kommunia immikkut taallugu avinneqarnissaanik suliaqartoqarnissaa naalakkersuinik. Tassa taanna aallaavigalugu oqariartorsinnaalernissarput erseqqissumik anguniarlugu maani katersuuteqqaavugut Qaasuitsumi sineriammi tamaat. Aggersaasimanera qanoq igivigit tassami? Tassa soqutiginarsorujussuuvoq taanna aamma tapersersornarpoq pinngitsoorani. Imatut tassami pissusissamisoorsorivali taamaaliorsimanera? Suu, pissusissamisoorpoq tamanna, tapersersornarporlu. Soorunalimi qangali soqutigisara kommunerujussuanngormalli maani nunatsinni. Uagut avinneqarpugut kommunerujussuit annersaattut. Tassa aallaqqaammut pissangasimavugut soorunalimi suna tamanna qanoq kinguneqarumaartoq. Massakkullu takusinnaalerparput ajoraluartumik ilaatigut missukkutaasarluta. Taamaattumik kissaatiginartorujussuanngornikuuvoq. Taakkua ukiut pingasut tallimallu akornanni atukkagut. Takusinnaaleratsigit suliffissaarunera suli annertusinerusut eqikkaanni pillugu. Atorfilittagut tunuarput kommunip iluani. Soorunalimi uagut namminersortunut sulisuusugut. Tassani aamma malunniupput taakkortaa. Eqqarsaatiginartorujussuuvoq kommunip pitsaasumik avinnissaa. Tassanilu pingaaruteqarpoq tamatta nunarput assigiinnerusumik kiffartuunneqarnissaa. Soorlu Aasiaat eqqarsaatigissagaanni pisariaqartorujussuuvoq massakkut qanoq agguataareqqinnissaq ila. Soqutigaarput kikkorpassuit tassani eqqorneqaramik. Taamaattumik eqqarsaatigilluaqqittariaqarparput. Paat tamanna kommuni avinnissaa. Ajornartorsiuteqarpugut arlariinnik kommunip iluani. Eqqarsaatigissagutsigulu aamma kommuni soorlu nalunngilarput qangali manna Aasiaat kommunip iluani annertoorujussuarmik sullitaqartoq. Ullumikkullu aamma minnerunngitsumik suliffissaarnerup tungaatigut periaatsit ajoraluartumik kinguariarput. Pissutigalugu agguataarineq tamarmik Ilulissanikkami. Taamaattumik tamakkorpassuit suliffissaarunneq tarneq eqqarsaatigalugu aamma tassani naalliunnalaartorujussuuvoq ingerlaqqinniarneq. Taamaattumik kissaatiginartorujussuupput tamakku aaqqeqqinnissaat. Kommuni avinneqarsinnaaneranut tunngasut apeqqut. Taasissutigitsikkamiuk taasinerup naammassinera tassani aallaavigalugu innuttaasut procentinngorlugu annertoorujussuarmik kissaateqarmata kommuni avinneqassasoq. Taava taanna aallaavigalugu kommunalbestyrelsi ingerlaqqippoq. Imatut aalajangerluni piffinni sapinngisamik tamani innuttaasunik tusarniaaqqinneq ingerlanneqassasoq, tassanilu anguniarneqassasoq qanoq isikkulimmik Qaasuitsup avinneqarusunnersoq innuttaasut kingumut tusarniarlugit aperineqassasut. Tassa taanna suliarivarput piffimmi ataatsikkoortumi. Tassani paaserusukkatsigu qanoq isikkulimmik marlunngorlugu imaluunniit pingasunngorlugu innuttaasut avitsinissamik kissaateqarnersut. Tassa taanna aallaavigalugu suliaq ingerlapparput. Inuttut namminneq pakatsiffigaara sassaalliuffigineqarpugut imatut marluk periarfissaapput imannak avinneqassaaq en, to, en, to taamatut. Kisianni tassa ila avissappallu kingunerisinnaasai malitsissai qanoq inuuniarnermut attuumassuteqarsulluunniit tamarmik saqqummiunneqanngillat. Taamaallaat saqqummiunneqarpoq marlunngorlugu avinneqassaaq. Innuttaasut iluareruit assut periarfissinneqaratta. Kisianni taamatut periarfissinneqarneq pilutigalugu pappilissanik paasissutissanik ersarinnerusumik tunineqarsimasariaqaraluarpoq kisitsisimik. Taamaalilluta agguataarnissamut qanoq isummersuutigut immaqa ersarinnerusimassagaluarpoq. Tassami nammineq inuttut ila uanga amigaateqarpunga qinersiartutut. Qanoq avinneqassappat suna kingunerissavai. Avissappata kikkut taamani peqatigiissappat. Nammineq isumaga uanga uaniippoq avannaa Soorlu manna qaasuitsoq tamakkerlugu. Taanna pitsaanerpaamik ineriartortinneqassapput taava illoqarfiit anginerusut marluk imminnut avissaartillugit, imminnut unammisussianngorlugit. Taanna pisuupput, uanga isumagaara taanna. Taanna pisuupput immaqa pitsaanerpaamik ineriartortitsineq unammeqatigiinnermut isumassarsiat nutaat qaffakaalissagaluarput, tassa puttarsilissagaluarput. Tassa maannakkut katersortarfimmi inuit 60 missaaniilluta isummagut, nammineq isummagut saqqummiuppagut. Tassa taamaallaat taakkua pappiliannguit quppernerat pingasut sisamat aallaavigalugit. Kingunerisinnaasaa allassimasoqanngilaq. Imaassinnaavoq kingunerisinnaasaa tullissaanik saqqummerumaartut. Kisianni tassa qinigassinneqarpugut taamaallaat marluk. Kommune Kujalleq imaluunniit allatut. Tassa eqimattakkaarluta sulinitsinni taakkua assigiinngitsut suliaat amerlanerpaat tassaniipput, ila Ilulissat Aasiaallu avissaartillugit imminnut unammeqatigiinnissaat, taavalu uku illoqarfiit allat aamma pineqartut Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Qeqertarsuaq. Taavalu aamma ilaasa saqqummerput Upernavik aamma ilaasinnaasoq. Tassa taakkuupput amerlanerussuteqarlutik isumaat saqqummertut. Tunngavilersuutaat assigiikannerput taakkua illoqarfiit anginerit avissaartinneqarlutik. Tassa qinersisartut namminneq amigaatigaarput ila suut aallaavigalugu taamani avinneqarnissaat. Annerpaartaat tassani amigaatigisarput. Taamaallaat tassa aperineqarpugut taamatut aamma. Ila marlunngorlugu avinneqassaaq. Suut marlunngorlugu avinneqassava? Aperineqanngilagut aamma, ila, taamaaginnassanerpa? Qaasuit kommunia ataasiinnaassanerpa? Imaluunniit pingasunngussavat? Kisianni taamaallaat aperineqarpugut marlunnik avinneqassaaq. Taavalu kikkuussappat? Soorlu qinersiartorpassuit amigaatigivaat taannartaa qanoq ingerlanissaq. Aappaatigummi tassa ila tamakku tunngavilersuutit aamma paasissutissat annertuut, inuinnarnut uatsinnut tunngasuusut qanoq sunniuteqassanersut paasinngilagut nalugagut. Taamaallaat tassa taanna Naalakkersuisut isumaqatigiissutaat malillugu 2018 tungaanut taanna avinneqassava, avinneqassanngila. Imaassinnaavoq piareersamisaartoqartoq. Imaassinnaavoq apeqqut alla takkukkumaartoq. Avissava imaluunniit naamik. Kisianni kommunalbestyrelsimi taamanikkut ingerlataa avissaaq. Kisianni suut marlunngorlugu. Pingasunngorlugu sisamanngorlugu periarfissaanngilaq. Aamma inatsit aallaaviusoq taanna inoqqortussuseq najugaqarnermut taanna aallaaviuvoq. Ilumut naleqquttuunerput taanna. Apeqqut aamma, apeqqutit tamakku ilagivaat, soorlu oqallisilaarnitsinni tassa tamakku aamma qaqinneqarput. Ilumut pinngitsoornatik taakku eqqortinniassavagut. Piumasaqaateqartut imannak, ima amerlatigisunik inoqassaaq kommuni taanna ataaseq. Tassami aaqqissuineq taanna imminik aaqqissuineq ajunngilaq. Sumiiffinni taakku qinikkat saqqummiipput. Aamma isumartut anippaat. Kisianni imaanngilaq illoqarfiit tamarmik taama pisut. Taava aamma amigaatigaat uanga nammineerluta soorlu kommunalbestyrelsi tamarmiusoq takkukkaluarpat soorlu aperisinnaallutik illimmi qanoq isumaqarpit? Avinneqassava imaluunniit avinneqassanngila? Naggataatigut anguneqarumaarami kommunalbestyrelsi amerlanerussuteqartut aalajangernerat. Tassami inoqarfiit 31-upput, nunaqarfiit taakkua inoqarfiit. Aamma innuttaaqataapput taakkua qinersisartuullutillu. Aamma isumaat tusarneqartariaqarput isumaga malillugu. Eqqarsaatigalugu soorlu illoqarfiikkaarlutik aningaasat qanoq atuinermut tunngasut. Taavalu kaaviiaartitanut tunngasut. Taamaalilluta Qaasuitsup Kommunia massakkut imminut artorsartereertoq kiisalu saaffiginneriaatsit aammalu aningaasaleriaatsit tungaasigut imminut artorsaareertoq. Avinnerani artorsassanngikkuttaaq paasissutissanik ersarinnerusumik tunineqarsimasariaqarpoq. Taamaalilluta isummersuutitta ersarinnerusumik aamma tunngavilersuutigut itinerullutik immaqa ersarinnerullutik pinngorsimassagaluarput. Ataatsimiititseqqissigisit? Naamik tassa suliaq tassunga, tassa kommunalbestyrelsip kissaata naammassivarput. Una tipisiuinnarnerugaluarpalluunniit iluatsinnaqutigivaa innuttaasut taama amerlatigisut takkummata. Taamaattumik nalunngilarput ataatsimiititsinerit tulleriippallaaleraangat innuttaasut malinnaaniarnerit ilungersunarsilerput. Taamaattumik aallaqqaataanilli paasissutissaq ersarissut. Sukumiisut tamatta pissarsiarisartuugutsigit tamatsinnut immaqa soqutiginarnerulluni, unamminarnerulluni pisarsimassagaluarpoq. Kisianni oqarnerlugu tassa ilumoorpoq una tipisiuinnarnerup, kisianni tipisiuinnarneraluarpalluunniit tamarmik aalajangiinissamut killeqarput. Immaqa piffissami atorluaanerusinnaasimassagaluarpoq isummat malillugu. Suu, tassa kingumut qiviarutta taassinneqarnikuuvoq imaluunniit qanoq isumaqarnerluta korsigisinneqarnikuuvoq. Tassanilu takuneqarsinnaalereerpoq taasiartortut tassani qanoq inissisimasut. Taakkulu tassa takutereerpaat kommuni avinneqartariaqartoq. Taamaattumik taassuma alloriarnerup tullerisussaagaluarpaa sukumiisumik aallaqqaataanilli immersorneqarnissaa ataatsimik. Uagut oqimattaaffitsinni imaluunniit agguataarfitsinni siunnersuut modelinik taaneqartoq 2-mi B-mi taaneqartoq atorparput. Tassa illoqarfiit sisamat ataatsimuulernissaat Diskobugtip iluani. Taakkulu aamma taalluinnarlugit siunnersuutigaarput Qeqertarsuaqqat Qasigiannguit Aasiaat Kangaatsiarlu. Ataatsimuunnissaat. Kisianni allamik aamma siunnersuuteqartoqarpoq taassumunnga soorlu Upernavik ilanngussinnaasoq. Taava kisianni massakkut misilittagaareersut malillugu, aammalu nalunngereerput malillugu. Tassa iluarnerpaajusutut uagut oqimattaanitsinni aalajangerparput taakku illoqarfiit sisamat qanittut imminnut avittoqassappat suleqatigiinniarnissaa nassaariniarneqassasoq. Taannalu aamma aallaavigaarput. Aammalu immersukkatsinni gruppimi ukununnga atorfilittanik tunniupparput qanoq siunnersuuteqarnerluta. Uagut toqqammavilersuunitsinni oqimaaqatigiissarpagut kommuni uku imminnut imaluunniit illoqarfiit imminnut qanoq ereerami. Aammalu qangaaniilli kommuni ataasiakkaarnerminni qanimut aamma suleqatigiittareermata. Aammalu qiviarutta ulluinnarni atukkatsinni ataatsimut atukkagut assigiittutut inissisimammata. Taava taamaalilluta suliassarput aammalu Qaasuitsup Kommuniata ataani avinnermi suliassat tassani oqinnerullutik taavalu pisariinnerusutut ingerlariaqqinnissamik tunngavilersuutigaarput. Taanna uanga soorlu kommuni avinniarneqaqqaalernera eqqartorneqalerpoq Qaasuitsup Kommunia. Piareersarfimmi aamma ataatsimiinnermi aamma taanna eqqartornikuuarput eqqaasat soorlu Nassuttooqarfimmiut imaluunniit Nassuttuummi qanittoq. Tassa taanna aamma piniakkanut tunngatillugu aamma eqqartornikuuarput agguataarneqarnissaq. Taavalu aamma massakkut misileraanni ingerlanneqartut Naalakkersuisut siuliini, taavalu massakkut naalakkersuisuusut aalisagaqassutsinik misissuisut nalunnginnatsigu Diskobugtimi eqqatsinni qaleraleqaraluartoq aamma. Taamaattumik pissanganarpoq misissueqqinnerit tamakku qanoq inerneqassanersut. Taamaattumik tamakku tamaasa attullattaarnikuuagut uani gruppimi massakkut peqataaffinni. Taavalu piareersarfimmi gruppini aamma peqataaffigisanni aamma taanna eqqartornikuuarput. Tassa aaqqissuussini massakkut una kusagaara aamma neriuppunga tullia imaqarnerulluni aningaasanik imaluunniit pappilissanik takussutissaanerusunik ersarittunut peqarluta ingerlaqqeriassasugut aamma innuttaasut oqartussaaqataanerput taanna takutikkusoqarpoq. Aammalu oqartarnerattuut sofami qinersisartuinnaartuunngitsoq kisianni nipiliutigut tamatta takutikkusuppagut ersersikkusullugillu. Suunukua siunnersuutigisinnaanngillat. Oqarfigineqarpisi tullissaani qanoq taamaaliortortorissuusi? Tassa qanittukkuuneqarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Tassa neriuppugut qaammatit marlulluunniit iluanni tullia piumaartoq. Oqarfigineqarpisi qanoq qasseriaat taamaliortorujussuussooq. Tassa ataasiaq marloriarluni taamatut ataatsimiiqqittoqarsinnaanissaanik ilimasarisaqarpoq, kisianni ersarissumik oqaatiginarnerlu. Ataatsimiititseqqissuusi? Naamik, tassa suliaq tassunga, tassa kommunalbestyrelsip kissaata naammassivarput. Suliaq tassa tassunga unippoq, taava kommunalbestyrelsimi qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq soorunalimi. Suliakkerneqaqqipput ataatsimiititaliaq, taava suleqqissinnaassaagut, kisianni taamaattoqanngippat taava tassa politikkikkut aalajangersaanissaq tullinnguutissapput. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliaq saqqummiussissooq. Taava kommunalbestyrelsi qanoq isikkulimmik aalajangissappat imaluunniit marluk taakku arlaat Naalakkersuisunut Inatsisartunullu sassaalliutigisinnaallugit marlunngorlugu imaluunniit pingasunngorlugu, taava isikkussaa tassani ersarissarneqarumaarput atorfilittaninngaanniit, taamaattoqassappat qanoq taakku nakuussutsimikkut suleqatigiissinnaassutsimikkullu inissisimanerat taakku atorfillit soorunalimi suliarissuaat. Uagut tamakkua politikerit sianigisaqarfiginngilagut annerusumik pappiliarsornermut tunngasut, allaffissornermut tunngasut. Tamakkua suliareqqissaarneqassapput, kisianni kommunalbestyrelsimi aalajangerpat tassa Inatsisartunut Naalakkersuisunullu suliamik ingerlatsissooq kommunalbestyrelsi. Kisiannili aamma takorloorparput imatut, kommunalbestyrelsi aalajangerpat taava Naalakkersuisunut oqaloqatiginnikkiartussuugut, oqariartorluta qaasuitsoq imatut, innuttaat imatut kissaateqarput, imatullu imatullu. Taava Naalakkersuisut tassani oqaloqatigissuagut Inatsisartut ataatsimiinnissaat sioqqullugu soorunalimi.